Kua aua atu te wā e tatari ana, engari nō te rā tonu nei i tīmata ai te whakawā e pā ana ki ngā tāngata tokowhā e hāmenetia tonutia ana mō te mahi whakatuatea i Te Urewera. 17 ngā tāngata i mauheretia e ngā pirihimana i raro i te whakapae whakatuatea i te urutomotanga o Ruātoki, tata ki te rima tau ki muri. Engari 13 i tukuna i roto i ngā tau nei. I tū te tokowhā e toe ana ki mua i te aroaro o Te Kōti Teitei o Tāmaki Makaurau i te rangi nei, ko ngā whakapae, he ope taihara uriuri rātou, he ope mau pū hoki me te kore raihana. Kātahi ka whai wā nā taunakitanga matahunahuna a te ture ki te puta ki te ao mārama. Ahakoa tērā, ehara hoki te tū kanohi ki te kanohi whakapae ki te whakapae i waenga i a Tameiti me te ture i te tauhou. Inā kei te māro te tū a Tameiti i te taha o Urs Singer, a Emily Bailey, me Te Rangikaiwhiria Kēmara. Te tokowhā e kawe tonu ana i nā whakapae, he whakahaere ope taihara ki roto i Te Urewera, me te mau pū kāhore he raihana. Ā, ka noho āku nā māharahara. Koirā te mahi a te kai taki hari nā kaupapa hei hei awhi, ā, hei tautoko nā take kei runa i a, kei runa i a au te tokowhā. Ko te mate kē kua kua pāngia katoatia a Tūhoe e te āhuatanga o ngā kōrero kua puta ki te ao. I te tīmatanga he 17 e mau ana i nā whakapae. I roto i te tau kua pahure, kua whakawāteahia nā whakapae katoa mai te 13 e te Kōti Matua. I te mea ki roto i ā rātou tirohanga, kāore i hāngai te ture ki te kohikohi matahunahuna i ā rātou taunakitana. Mō ētahi kei te kānapanapa tonu nā whakaaro mō tērā wā. Te kore o mātou i te mārama i te aha rātou i taua wā, nā reira, mehemea koe i kite i te āhua o ngā tamariki, te mataku i runga i a rātou, koira te, te āhua, te pikitia, te whakaata kai roto tonu i ahau. Kāore hoki i ngaro te āhua o nā pirihimana i te rā nei. Ā, kai noa he māharahara mō tēnā. Ka tika rātou ki haramai ki konei, ā, hei, hei awhi, hei tautoko, kia kore ai ētahi nā rorirori e peka mai, ā, ā, ki te whakapōrearea i te, i te, te, te huna kai konei. Ko te tikanga ka tū ke te tokowhā nei ki mua i te kaiwhakawā anake, engari nā rātou te tohe, me tū rātou i mua i nā kaiwhakawā 12. Inā te tōroa o nā whakahaere o tēnei rā tuatahi ki te rapu i taua 12, e tōtika ana ki te whakarongo i ā rātou nawe mō te toru marama. Kātahi tonu ka tutuki te tohu i te 12 ka whakawā i nā tokowhā nei. Tekau he wāhine, e rua nā tāne. Tini Molyneux, Te Karere. Hoi nō rei te iwi i te kōti i te rangi nei te kaiārahi i te rōpū Mana a Hone Harawira e tautoko ake ana i te hunga e heitaratia nei. E tino whakapono ana a ia ka whakatakahia arā ka mukua ngā hāmene nei, nō reira Hone, tēnā rā koe. Kia ora Scotty. Kātahi anō te kōrero ka tae mai ki a mātou kei te whakahē te tokowhā nei i ngā whakapae kua uhia nei ki runga i a rātou. Engari, nō hea tō whakapono ka whakatakahia ka mukua ngā hāmene nei? Mai tōna tīmatanga ko hē te kāwanatanga. Kua whakatakoto i wā rātou hāmene ko te, ko te terrorism tērā, engari ko hē rātou. I taua wā e tika ana kia, kia, kia whakapāha atu ki a Tūhoe, kia hoki atu ki te, ki Pōneke. Engari kei te haere tonu. Tērā te kaha kino o tēnei kāwanatanga. He kino rawa tēnei mahi. Pēhea te wairua i te kōti i te rangi nei? Pai te wairua, pai te wairua. Ahakoa ko wai, ko Pākehā, ko Māori, wahine, tāne, a wai rānei, a wai rānei. He whakaaro kia tū kotahi hei tautoko, hara i te tokowhā anake, engari hei tautoko i te kaupapa a Tūhoe, kia tū motuhake ki rona, ki roto i tōna ake whenua. Kia tahuri tāua ki te kōrero mō te pūrongo i tuhia e Paul Holmes i roto i te Hērora e pā ana ki te rā o Waitangi me ngā Māori whakatū puehu i roto i taua rangi whakahirahira o te motu. Pēhea ō whakaaro? He aha tō whakautu ki a ia, ki a Paul Holmes? Mai te rā i hainatia tūturu ai te Tiriti o Waitangi, i reira ngā tāngata e whakatūtū ana te puehu. He aha te take e tūkinotia ana te tangata i a Ngai Māori katoa i tēnei tau? Ko kino rawa atu tōna whakaaro, kino rawa atu. Kei reira, kei reira ngā, ngā tāngata tautoko ana i te Tiriti, kei reira ngā rōpū waiata, kei reira ngā whare kai, te whare tēneti mō ngā kōrero tōrangapū, engari ko tōna kōrero, he kōrero kino ki a Ngāi Tāu. He kōrero pea nā te tangata kāre anō kia tae atu ki Waitangi mō te rā o Waitangi, nē? Āe, me tērā anō hoki, ko mōhio kē ia i te wā i ara mai i te ata, pēnei te āhua o te rā. Engari mēnā kua tae atu koe, kua kite te tini o ngā tāngata me te harihari o te tūtaki anō ki tātou ki a tātou me ngā kōrero a tā tērā taha, te kōrero o te Pirimia, ngā kōrero katoa. Me te aha, ko te wahanga ki te hunga whakatū puehu, he wahanga tino iti rawa atu tērā o te rā whānui. Iti, iti rawa atu. Me te mea anō hoki ka haere mai te Pirimia mai taua wā, wāhi, ki te whare teneti, te whakapuaki ōna kōrero anō hoki. Nō reira, Mō ngā kuare pērā i a Paul Holmes kore tae atu ki reira, e hoa, mene kore tae atu, me, me noho wāngu. Mm. Kore koe mō te tuku amuamu ki te Kōmihana Tikanga Tangata? Oh, me te mea anō hoki, he aha te take e, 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 e pānuitia atu ki te motu, te New Zealand Herald i tēnā kōrero? Mm -hmm. Mene mōhio ana, kāore te tangata i tae atu. Mm. Kia ora rawa atu koe Hone, kua pau te wā ki a tāua engari ngā mihi nui ki a koe. Me te mihi anō ki ki tō tātou manu tīoriori ka tae noko mate, a Whitney Houston. Nō Te Tai Tokerau tērā wahine, wahine rangatira. He wā kei te wharowharo tō korokoro i tēnei rā, e te mate. I te haka koe i ngā rangi whakatau. Āe, āe, āe. Kia ora. Ka pai awa. Tēnā koe.